Letras d'Òc ei maison d'edicion, ei maison d'edicion fondada 20 ans a. Qu'avem sortit donc Badic Badòc, las comptinas de Tresià e Pambrun, qu'ei dedicat aus poquets, vertadèrament poquetets, mainadets, donc, que son comptinas ditas cançoetas, qui permeten, ben, d'aver un son de lenga tanben, e d'apréner causas simplas, mes dens ua realizacion materiau qu'ei de bona qualitat, qu'a hèt papèrs pegats, donc dab jòcs de relièu tanben, e jòcs de colors, de tintas, etcetèra. E qu'avem hicat, ieu, qu'avem ajustat un enregistrament simple, e donc que permet tanben d'aver ua bona prononciacion.